eso? Puro carro esta madre. ¿Qué, Naita? ¿Estás grabando ya? Hey. Te pone una letrita roja cuando está grabando, Sí, dice grabar. Sácame, graba ya, güey. Oiga esto, compadre. Porque hay que salir una pinche guante. Voy a atravesarlo. Chihuahua. Es que nos íbamos a encontrar acá, en una fuente nunca vista. Lo increíble en el municipio de Donatiní.